Fundasaun Cristal selebra nia aniversáriu ezisténsia ba dala 39 ho misa agradesimentu. Serimónia misa agradesimentu ba ezisténsia Fundasaun Cristal ne'e hala'o iha edifísiu Cristal segunda ne'e. Iha diskursu, Reitór Institutu Superiór Cristal, Sebastião Pereira dehan, durante ne'e sira halo preparasaun liuhusi kria atividade oioin. Sebastião mós agradese ba entidade hotu ne'ebé mak bele marka prezensa iha serimónia ne'e. Nune'e mós Fernando Mesquita, hanesan komisaun organizadora dehan, hahú husi preparasaun to'o ohin loron atividade hotu la'o di'ak. Prezidente Ezekutivu Fundasaun Edukativa Cristal, Agostinho dos Santos Gonçalves dehan, atividade hotu hodi komemora aniversáriu ezisténsia Fundasaun Cristal ne'e tanba kontribuisaun ema hotu nian. Jacinta Siqueira, STL News. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.